Iye mipango tubwatene emiya. Endo sukorigere rie bindo toka ya county te surrounded ya ikiro. Asenti tari okwana mono. Na yemwe wa abandi bana okwana gazite ya genderete. Tigabari ichukura buya. Ababozo okora bako ngatakia. Nechukura bataitia 2027. Lakini babugete na kora momonto omota chome kogenda na erenjera. Na inje niso maya nosi akombo ao bana. Sene dana dana obe kwari de chivese. Omonto ri de chivese ka komwa twa endeche. Yo no kwa no bori mori yo okande bero iba okorwa bantu pore n'ebintu by'obuli mu by'okubona butare no yonde n'oriyo mwengore round ekabairo mu chumba nere iba bete namba inye ona obwitondame na ryo raje namba 1 tumie njire ndonge y'obwororo kusaba abana inji chikura ngara namba tiere tara kondama ndima aterera lakini eno ngoka na bongo mwabera ilo bagia nyokire lakini anda na ira wikire lakini amandamano aria matangano abantu baya abaite chibesa babona uje neri bongete anjori nje nyebe gito ayo ko bwate shida gogo jobisi katika mno mosene tajori atebe nindo jobo komombora imbwate amaoni arega ikiagara yo nyinto byasare otete kabisare gepi ocho kobe gaba na county sare na endo sare die county ya area tarioka na ni investa simba gotama geta banda bao tajwe zamne itokora isha tisa body zokure proposal ba ko chibesa lakini baraguriyo gariyo na chibesa cyari omuri robo gatanyamira mbache yomo ake sabu eyo mumanye mubwate account mwanya korugo wikote te abantu bao muno na bana bao ngazi ani nere iyo mbwate watete igitari ya nyamira lakini ile leo kone gazi eira stili nero togo kora mwaka yo maboti garete twakachikura nanyare nkobeka kiregento na mowiza nekanga ki asichimburu ebinta akora echimburu chiaera ikiachibesa chiwate resource problems chibesa togotwana chichire chibesa chechinga ase shishiringi 10 tokonyoko Nairobi isana ibere chikoni meshara nakie mokorora nkona kora abantu bogwisa tuberi chire kuru kandi nkona basukie kana gose egara meine iranese na revenue tire